Matayi chapter wa mwanda mutegete. Kanutangidi bantu bakwabubu bantu babi bwamvile mukulu kanutangidi kabiji nanku mushindu nujinu lumbulisha bakwabu mvile mukulu nanu lumbulisha kabiji nanku nanu fima munu jinu fimangana ujutangilanu kasonsa mujisu ja mwanene kuyumwana muchi munene uji mujisu jeba bwachinyi munyi muji mwakwambila mwanenu ne seme nafa nkumusha kasosa mujisu kaji wewe ni muchi munene mujeba jisu mwena mpala ibijiwe banga umusha muchi munene mujisu jeba nenkune umwane bimpa bwakumusha kasosa kaji mujisu ja mwanene chintu cha chijila kanu chele jimbwa bwakayinu kujimukidi yikeba kunusumu kanu ele jinguluba busanga bwakayibu jatakashi lombayi ni banufeshi kebayi nenu sangani kokolayi ni banunsulile chibi bolu muntu yonsu uju lomba uju feti uju keba uju sangani uju kokola beji bamunsulile chibi ng'anyi wakunulile mwakufesha mwanende jibwa bajiyu mulomba jambo nansha umufesha nyoka bajiyu mulomba kanyinyi kamumayi nwenu bantu babi nujinufesha bana benu bintu bimpa tatu wenu uji mujulu kena mwakuhesha baji bamulomba bintu bimpa bifitanyi enzela iba kuabu byonsu binu dibasa bwa banwenzela kibidi mikenji ya mosi inufundila kibidi bambi banulongeshi bwele lai kumushiku wa mbelu mubumbakani bolu mushiku wa mbelu mubaluluka nenjila mwala bala kibidi bifikisha bantu kukabutu bantu bavule bajibendela munjilamu kadi mushiku wa mbelu mubumbakani nenjila mufimpakana kibidi bifikisha bantu kumoyi amu bantu bakese kibidi bendela munjilamu nwaji mukilayi bambi bajishima baji bafika kunudi bajileje bumikoko kadi munda mwabubikala nyama mijanganyi ninu bamenyina anu kumalu ajibubensi kabatu bavola tumumatoa muchi wa mvinyu kumingonga na shebibuma byanfiku kumonji wa mpesi muchi mwimpa onsu uju kwa mabimu mabimi kaji muchi mubi uju kwa mabimu mabibi muchi mwimpa kawena mwaku kwa mabimu mabibi kabidi muchi mubi kawena mwaku kwa mabimu mabimpa to muchi onsu uji kawuyo kwa mabimu mabimpa niba ukosa bawela mwiku nenku nenu menyine bambi bajishima kumalu ajibubensi bantu bedi bambi kilene mfumu kabene babwela bonsu mubukelenga bwa mujulu to amubedi bense chili tatu wanyu uji mujulu musu bafika dituku ja chilumbu luilu babungi ni bangambilene mfumu tuwa bamanyisha bantu malu anfije mukulu mujine diye tuwa bifata mikishi mibi mujine diye kabidi tuwa bense bishima byabungi mujine diye kajidi tukwaji nimba jukwilene meme chena munu menye to nujibena bwensafi umbukayi kunyi nenku muntu yonsu ujunteleja wense binji ngambebi nafuanangana ni mwene lungenyi uvo mwiba kansubu wenda pajibwe mvula kuloka misulu kula kupasalalangana jifevele kutute bikola kunsu kajinsubu nashe kushimbuka bolu bavuba mwiba kahajibwa kaji muntu yonsu uji mumvo myaku yanyeyi kayi wense chinji ngamba nafuanangana ni muntu uji kayi ni lungenyi uvo mwiba kansubu mulusenga vula kuloka misulu kupasalala jifevele kutute bikola kunsu nzubu kushimbuka kubutuka butu Yesu shikisha kwa kula bantu kushala bafo balu myaku yende yivo yibatuyile kumoyi balu Yesu kavulongesha bubalongeshi bakwabu bamikenji uvulongesha ne bumfumo